Ekkán añáttu hás gorí bicí ekkán taajjub fa lagiyé, zeçé mastor sáb zane ki eçé beggúnore surprise gorí félaiye. Surprise gorí félaiye de ki hoilé, suk aníyore, zibá niki maincóre ki gorí félaiye, honíkore nam no dóre, honíkore no dóre, íba nizor imagine, nizor bótokkán kolpona adda honíkore íba har hone faibo de hone no faibo, íba principle hísabe manúic íba age bare ki gorí félaiye, target gorí mastor sábe raikké. Ze time mazé stage or mazé hotá hoór hé, se mazé beggúne bana uggúa lokko gorí de, uggúa Eslere ki goijjé, bana letter hoiyé, hé, se mazé manúic beggúne, Eslere zedún nam asé, ítara manúic imagine kolpona gorí giyé. Te mastor sáb yián kiyólla bóli onottú gorá giyé, ekkán añára hoi fari, mane bicí kúci lage. Assalamu alaikum warahmatullah. Hás gorí aijja uggúa en manúic loi dol óiye, zibá niki onoráre awañor forisoy diya zaibo, fáñti mastor sáb ore forisoy diya zaibo. Hás gorí añí gura sori, briefly introduce gorí di. Ar zendilla ki ar fáñti zendilla asé, zendilla mastor sáb, añí íbattú goijjum. Hás gorí mastor sáb ottu fúnon gán bicí cúndor óibo. Sain dile, assalamu alaikum mastor sáb. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, onor forisoy dona ziya. Bakkar sáte apni onor forisoy do ji. Toi añár nam óilde Mastor Nurul Islam. Toi Jamtuli camp 15 ot, D block, sub block D2 r modde táki. Ji. Ji, endilla onor location, onora block hoddúr ze onor? Tóile añár block óiye de Jamtuli camp 15 block D2. D2 r modde. Tóile onor awañor, zen niki awañor nam ki nam onor? Tóile añára zen niki awañ asé, yar nam óiye de Piya Ameng. Piya Ameng. Thík asé, English or modde Piya Ameng likí dile Piya Ameng. Duniya. Tóile onora school or modde endilla teacher hodún hoyto teacher asé ze? Tóile añára school or modde ehón bortoman 10 zon teacher asé. Ji, alhamdulillah. Tóile arekkán hotá añáttu main one, zen niki onora school or modde lead goré de ya principal onora íba honnúa, íbar nam man zanibolla saijje. Te hás gorí añárar Piya Ameng center ziyán asé, yíanor modde principal hísabe añí así, añár nam óilde Mastor Nurul Islam. Mastor Nurul Islam. Tóile one Bormar modde hoddúr táki de? Te añár Bormar thíkana óilde Butidong Myo ne, Michong de chi Odu Potiali Ruaho, mani Butidong elaka, ji. Ningizi Guangor Potiali Farar. Ji. Tóile one ehón to Piya Ameng mata go, Piya Amengor address san hoddúr mazé óile maincé hílla fa zaibo de, matar maincór tukkán Piya Ameng hon gor, Piya Ameng to zanibolla hon address dile Piya Ameng hoddúr lok faibo? Tóile añárar Piya Ameng yíanore sinte mone hoddé óile, yíanor modde honikkattú aite mone hoddé óile, yían óilde Jamtuli camp 15 block D, sub block D1, D2 modde. Jamtuli camp 15 sub block D1, D2 híbar between híbar mazé zeri onora center onora lok faibo. Center onora lok faibo. Ar specially arekkán hotá óilde, ziyán niki Piya Ameng ore íba hoñtte establish gorá giyé? Añárar Piya Ameng yíanore establish goijjé de 2019 April macor 25 tarík. 2024, tarfor April or mazé. April or mazé. Ói, tóile ehón hoñtte alhamdulillah, running or mazé solir de. Ji. Tóile aijja onora to prize ókkol diyo, awarding ókkol fuaindóre prize ókkol diyo de dehá zar. Tóile onorattú yíanor mazé hoddúr feel goijjé onorattú, onora principal hísabe onorattú hoddúr yíanorattú feel goijjé? Tóile añár mani uggúa hás gorí principal hísabe así hísabe, tóile añára uggúa mani ki 2019 April macor modde añára school kúlilam. Yíanor modde añárattú hodún fuain. Tóile fuain hodún eçé asé, entán bosór entán loi de eçé hodún fuain asé, prize winner óiye. Ítarare añára hodún prize hísabe prize di, kiyólla hoité gele, fuain de modde prize faibo, fuain ottu mumikká fonná asé aró samottú faibolla buli ítarattú ki aibo, torjuba aibo. Torjuba, ítaralla inspire óibo. Encourage goijjé de. Yar baade zununi no fai, ítarattú ítara dhikká faibolla buli ki aibo. Ítara hard work, mani ítara mehénnot ókkol goribo. Mehénnot ókkol goribo. Yíanolla buli ore bas, mani. Tóile arekkán hotá specially, onorattú ehón center or mazé, learning, private center yíanor mazé, Ameng yíanor mazé, fuain hodún hoyto population asé onorattú? Tóile ehón añárattú goto bosór accíl de 160 zon, macállah, e bosór añárattú 190 zon. 190 zon, macállah. Tóile onorar hard work or mazé onorattú hoddúr overcome, onora beci óiye de onora lok faiye. Tóile onorattú, tóile onorar awarding ceremony zinni goijjé, héçe bútore fuain hodún moto winner, hodún moto prize loi giyé de. Tóile añára aijja zibá niki mani awarding ceremony goijjí, íbar modde prize di giyé de 38, 240 zon fuaindóre prize diye. Tóile añárattú goto bosór entán dil de 160 zon fuaindóre entán dil, indi asé mani prize winner óiye de mani 38, 240 zon. Ji, mani 240 zon fuaindóre añára aijja prize di. Arekkán añáttu hás gorí bicí ekkán taajjub fa lagiyé, zeçé mastor sáb zane ki eçé beggúnore surprise gorí félaiye. Surprise gorí félaiye de ki hoilé, suk aníyore, zibá niki maincóre ki gorí félaiye, honíkore nam no dóre, honíkore no dóre, íba nizor imagine, nizor bótokkán kolpona adda honíkore íba har hone faibo de hone no faibo, íba principle hísabe manúic íba age bare ki gorí félaiye, target gorí mastor sábe raikké. Ze time mazé stage or mazé hotá hoór hé, se mazé beggúne bana uggúa lokko gorí de, uggúa Eslere ki goijjé, bana letter hoiyé, Hé somot manúic beggún, esler zedún nam asé, ítara manúic imagine kolpona ókkol ói giyói. Te mastor sáb, yián kiyólla bóli onottú gorá giyé, ekkán añára hoi faribá né? Beci kúci lage, hás gorí añí ere bútore zedún yián dahá no zaibo. Hás gorí onottú ekkán notun system, notun ekkán fuaindottú, yián mazé beci super exciting, beci dilor mazé set goijjé de endilla. Tóile hás gorí prize ó añí diyí de, mani añí honó uggwá mastor loi mocuwara no gorí, honó uggwá fuaindóre de asé endilla agottú hoiyí de no tákibo. Ji. Añí uggwá hás gorí principal hísabe ar de asé nize class ó assign teacher gorí, class ó gorí, ar de whole school ore añí manage ó gorí hísabe. Ji, añí, observation mani gora. Añí beci observation gorí de, uggwá en uggwá añí fua lot fai, ze fua ottu de asé mani cómta ekka numbri gore, yar baibar accín zaritta bála, sa cúzam yó beci. Yar bade fuaibá maincór loi mastor loi mata bolar modde beci hínse gorer. Yar bade fuaibá asé, mani ze honó ekkánor modde fuaibá barik. Tóile hás gorí fuaibá mani uggwá Allah me Allah mon saito gele ere bútore fuaibá ki? Endilla ono, endilla ar ono buzar modde fañssán eta brave óiye. Brave óiye. Fañssán brave óiye, zodi siyan zodi ere mane achieve goijje, mashallah. Yar modde añí honikka loi mocuwara no gorí, añí to ze ere uggwá mani hás school ot uggwá añí to uggwá award series ere uggwá ekkón so suba si endilla uggwá fua. Añár ziyán niki kolpona goijjí mutabek fuaibáttu añí fai. Te fuaibáttu fai hísabe añára ziyán niki prize di, prize ín kini ze din kinto giyé din uddú añí prize íba no kini. Ji. Hono mastor hoi faribo buli prize íba añí din uddú no kini. Ar din zaiyóre prize íba añí alada zaiyóre aniyóre prize góror modde di, ere añí hailla prize di din niki beggín set up gorí de time or modde uddú íba añí no ani. Mottor aziya prize diyum de time or modde añí aniyóre giyé íba ki gorí dahai. Mani bana namo nai, bana uggwá akkán su hoir uggwá loddole ki gombo de. Te íbar de asé añí, mani añí zeddúr niki íbare ki goijjí, prepare goijjí, mani añí fuaindóre de asé uggwá nam no hoire hoire de beggúnottu uggwá kiyá iban kiyá ere, añí nam hoiyum de nam beggúnottu uggwá bada tákibo. Kiyáttu uggwá mani añí faiyum holla, añí faiyum holla endilla mikká laibo. Yíanoré kañí reri gorí ere moza Allah gorí ere añí suba en gorí di. Ji, ere bútore hás gorí, yíanoré añára zeén niki sai ókkol asé hás gorí, yíanoré beci ekkán exciting goijjé maincé te notun mikká, unique mikká ham óiye yían. Unique hísabe ehón hás gorí añár ekkán buzá táke de one yíanoré etolla goijjé hás gorí one hoda ekká hoi sai. Zeén niki one mum mikká fuain de zeén niki fañssán kissú one ekkán acá Allah diye fañssán. Fañssán hín te biye óite Allah tar de hín mum mikká anno zone matal bec goijjé, yáte ezzone diye de, hín bec gorí félai, hín one keén gorí félai, hín modde. Mani di zai moto. Itare dekí ar mani aró inspire ói giyói. Hín modde one bec gorí félai, hín modde one ki gorí félai. Ó, de héndilla añára mani de na, añára to de añára main purpose de fuar de accín zaritta, sa cúzamu, yencemu, Allah me, mani cónde yekainnu, ín de añára edin mehnot gorí fonna fora di sirif fuain ni yam bonai bolla. Tóile endilla añí hoidde ekzon no, 10 zon faile añára 10 zon di dim. Ki añára endilla añára develop gorí faijjí, fuain añára ato sasta banai faijjí. Ítara añára to prize dibolla hono ki nai.